Aneuk geutanyoe reuloh ngon TikTok, reuloh ngon Instagram, reuloh ngon aplikasi-aplikasi nyang laén, nyang gara-gara ka jeuet keu seleb TikTok. Trok bak teungku ka jeuet keu seleb TikTok. Nyang dara-dara jak-jak kamoe. Meu'en tadi. Keunong tah tejek saboh, keunong kacamata itam. Nyang inan pih habéh dipeucibik, oh, na péng lakoe ka keunong kacamata itam. Asai ka seupôt nyang manoe-manoe, oh, ka bulut bibi, ka mirah, keunong daster. Jilbab ateueh bahu tabunggah bak jaroe. Umu donya uroe nyoe mak, peureuseh lagèe tuboh geutanyoe. Seumaken uroe seumaken awôh, awôh, awôh. Meunan lah gambaran donya uroe nyoe mak. Saya'ti zamanun ala ummati, akan datang pada umat lôn, kata Rasulullah, khasfun maskhun qadzfun. Pada umat lôn banjir di mana-mana, longsor di mana-mana, gempa bumi di mana-mana. Cianjur uroe nyoe deungon musibah. Diprediksi lé BMKG akan terjadi tsunami. Naudzubillah. Tameudoa bak Allah Taala, mereka juga saudara kita, seiman, seagama. Tameulakèe bak Allah Taala, beu apa peujiôh daripada bala nyan. Para sahabat geutanyong, "Wahai Rasulullah, pakon teuma siat banjir bak akhé zaman?" Peue neuseuôt lé Rasulullah, "Wa syuribatil khumur." Hai sahabat lôn, di saat narkoba nyoe ka merajalela, maka tunggulah bencana dan musibah dari Allah Taala. Maka nyang undang tsunami, nyang undang gempa, nyang undang banjir, nyang undang longsor, nyan otak pelaku pertama adalah bandar-bandar narkoba. Wa syuribatil khumur. Oh, keudroe man taeu seunang-seunang that goe teungku bandar narkoba nyan, meuseudeukah keu aneuk yatim, fakir miskin, duafa, kamoe lagèe maulid-maulid lagèe nyoe, sie kaméng-kaméng lom dua boh. Aneuk watèe pajoh ru'oh that teuga ipe. Keu lom berek that kaméng blang, ka meurasa meujeuna-jeuna jih ru'oh. Teuka péng ka péng rupiah. Na dong peugah saban lé nyang trok bak teungku imum pajoh péng nyan. Keuchik ka awai ka. Wah, peuet balapan jawab program. Tek-tek awak tuléh. Nyang keumpat bendahara tukang tarek. Ma, neukheun lé Rasulullah, "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Setiap darah, daging, tulang belulang yang bersumber daripada harta haram, maka neraka adalah tempatnya. Di saat geutanyoe han ék taibadat, até geutanyoe hana condong kepada kebaikan. Taseumbahyang tahajud dua rakaat, hék. Taseumbahyang duha dua rakaat, beurat. Pakon? Survei makanan nyang geutanyoe pajoh, minuman nyang geutanyoe jép. Maka bak droe nyang muda-muda sabe kupeugah. Tiep-tiep dakwah bak kah nyang muda-muda kupeugah. Muda neupeugah bak kamoe teungku. Ilôn Pak Keuchik, Pak Camat, Bapak TNI, fokus lôn dakwah tok nyang muda-muda. Nyang tuha-tuha nyoe si hana peureulèe dakwah, karena ureueng teuh ka meuninggai. Nyang peureulèe seulamat adalah nyang muda-muda, yang merupakan harapan agama ke depan, harapan bangsa ke depan. Jika mereka mabuk, maka agama nyoe ancô. Jika generasi muda nyoe reuloh, maka bangsa nyoe tuha. Soe keuneuk seulamat? Generasi muda nyoe nyang ka teujeubak lam perjudian nyoe. Saboh bé 40 ribèe, saboh bé 60 ribèe. Bak keudè kupi peunoh awak leungkop HP lagèe Pak Camat peugah. Man Pak Camat leubeh leumbut peugah, ikèh ni leumbut-leumbut nyan. Soe keuneuk seulamat? Cok péng aneuk, bi keu peurumoh. Cok péng aneuk nyan, bi keu aneuk. Ha. Dumban jeuet ka pajoh harta hareuem beuh. Peurumoh bèk ka racôn ngon péng hareuem. Aneuk bèk jok péng hareuem. Karena aneuk nyan adalah estafet yang akan melanjutkan tongkat dakwah geutanyoe. Jangan racuni aneuk geutanyoe dengan harta yang haram. Pastikan makanan, minuman, tempat tinggal, pakaian yang kita berikan terhadap keluarga kita sumbernya halal, bersih, lagi suci. Nyan simpulkan deungon tamong lam pikeran. Nyoe suasana-suasana piala-piala dunia lagèe nyoe. Bèk lôn tengok meujudi. Ka seb. Nyang ka-ka ka jitaubat, boh ka. Andai kata udeb lam maksiet sabe-sabe, seumbahyang hana rôh geutanyoe. Maksiet rôh geutanyoe, meujudi rôh geutanyoe, mabök rôh geutanyoe, meuzina rôh geutanyoe, pajoh harta hareuem rôh geutanyoe, sampai pajan? Aji jaweueb sigoe, sampai pajan? Mungken udeb geutanyoe sabe-sabe lagèe nyan? Seumbahyang hana, jak beuet hana, buet nyang geularang lé Allah Taala rôh geutanyoe, sampai kapan, brat? Sampai kapan? Nyang bèk neuiem, neuseuôt. Sampai pajan? Rezeki ata Allah, tempat tinggal ata Allah, fasilitas dunia geubri lé Allah Taala. Tapi geutanyoe tamaksiet keu Allah Taala, miris that udeb geutanyoe. Sudah saat jih geutanyoe sadar, mak. Sudah saat jih geutanyoe insaf. Le that-that nikmat umu donya nyang gohlom geutanyoe beusyukur. Umu teuka 40, 50, 55. Jangankan tapeukhatam Al-Quran, kadang kala tabaca gohlom jeuet. Jangankan untuk tatalaah Al-Quran, tacok mau'idah hasanah dalam Al-Quran, kadang meutalhok hantom. Sampai pajan teuma? Lôn mak nyang han kutem dakwah saja ulôn tahu, han ék dakwah. Bèk watèe lôn dakwah na. Han ék lôn, han ék lôn dakwah na. Tobat mak kepada Allah Taala, ayah, adu-adu banmandum boh ka deungoe. Lôn memang pernah meujudi deungoe. Kiban cara meutobat? Hai, bèk lé. Ma nyang ka lheueh kupajoh kiban deungoe? Hai, taubat. Kiban taubat deungoe? Beujanji ngon Allah han lé. Beunci buet pajoh harta hareuem. Meunyeusal lé pajoh harta hareuem. Memang beutôi deungoe, seulama kupajoh harta hareuem nyan kan, han ék kuseumbahyang droe. Kujak beuet pih hana galak, malah lôn pakat beuet, kupakat jak ulèe. Asai ka na beuet, ka kupakat teubiet, bak na rahmat ya. Hai pantas kita keudè kupi. Na keudè kupi dah wifi. Gobnyan ju keudè udép gohlom maju. Ya? Ha, kasih. Kasih, kasih. Dan peugah kasih, kasih. Oh, Teungku, meunyo hana kumeujudi hana péng. Meuseu na meukeunong bé, meuseu saboh ayam, na kubloe tu, na péng meudua nyoe, oh, kuba péng nyan, Teungku. Bloe silop. Bèk tapajoh pokok jih. Oh, lôn Teungku na kubloe bajèe ngon péng hareuem nyan kiban. Mutang. Nyang namanya utang wajib bayar. Karena harta hareuem itu tidak sah untuk tamlek sesuatu barang. Tabloe pakaian ngon harta hareuem, tapeugöt rumoh ngon harta hareuem, tabloe tanoh dah ngon harta hareuem, tabloe glé ngon harta hareuem, tabloe laôt ngon harta hareuem. Han sah bloe. Karena syarat mutlak péng hareuem. Oh, brat, brat. Bagi cara piôh. Nyan keuh nyang neubuet keuneuk piôh kan brat that, pakon lewat nyoe, bak takue bajèe iman. Nyan jak ka sadar ulèe meunoe, meunoe iman teungku, ya hai. Han kujak hana meungai kheun sombong, kiban nyan teungku. Doa péng tu. Mak, ilôn sangat teuingat lôn, mak. Watèe cém-cém geutanyoe, geubeudôh mak geutanyoe geujak u blang geujak seumula, geujak teumupo. Geuteungoh rab-rab meugreb. Kadang kala seumbahyang luho lam blang. Seumbahyang asa teungoh geuseumula. Seumbahyang suboh dan ilat jaga. Luho ka lam blang, asa lam blang. Cok gaji watèe seupôt 60 ribèe. Cok péng nyan bloe eungkôt. Lheueh bloe eungkôt puwoe rumoh tagun. Lheueh tatagun boh lam piréng peuék ateueh meuja makan. Hei aneuk, neuk, duek keunoe neuk, pajoh khanuri. Ingat lôn watèe cém-cém lôn geucutiek makanan nyan lé ma geutanyoe. Geucutiek makanan haleue nyang geupeuab lé abah geutanyoe aneuk. Seolah-olah teungoh geuisyarat, neuk, nyoe makanan nyang geupeuab lé abah kah nyoe adalah makanan nyang haleue beuh. Bèk sagai-sagai singoh watèe ka rayeuk keuh, kajak racuni tuboh droe keuh deungon harta hareuem beuh. Udah taseuôt lé geutanyoe aneuk göt ma. Man sampoe uroe nyoe geutanyoe, pat tadeungoe wasiet ma teuh. Wajar udép geutanyoe uroe nyoe meumasalah. Rezeki teuh hana beureukat. Tamita péng hék abéh bagah. Rezeki nyang teumita rhot teujebak lam harta hareuem. Peue sabab, Teungku? Udeb lôn hana bèrèh-bèrèh. Udeb lôn hana seunang-seunang. Sabe lam masalah. Péng tan, udeb ngon masyarakat tan bèrèh. Ureueng jimusuhi lôn, ureueng jibenci lôn. Rasulullah jauh hari sudah menjawab. Aci survei, ngon mak ada akibat. Karena konsep dalam syariat, ridha Allah, syurga. Cinta dari Rasulullah, syafaat. Ridha Uji, senang hati. Ridha gurèe, berkat ilmu. Na peureulèe udeb bèk masalah, mita kasih sayang ureueng chik. Na peureulèe rezeki meutamah-tamah beureukat, meulhö seudeukah keu ureueng chik. Bèk neuharab udeb seunang, rezeki neumeutamah-tamah, andai kata hana doa ureueng chik. Karena sudah menjadi konsep syariat, anak itu sukses di saat mampu membahagiakan orang tuanya. Aci peutiok siat, sidroe aneuk nyang bahagia udeb, sementara ureueng chik lam susah, pat peutiok? Tidak ada. Jikapun ada, na aneuk udeb kok seunang, rumoh ubé raya, peurumoh kok tari, aneuk lagak-lagak, tapi mai mantong lam lam. Yah mantong lam glé. Aneuk ka abéh sukses, mai mantong meurak-marit. Aci peutiok dak, pat nyang seunang? Tidak ada. Ha? Keuteunangan geutanyoe umat Nabi Muhammad, Allah simpan pada peubahagia ureueng chik beuh. Seumaken bahagia ureueng chik, seumaken seunang geutanyoe udeb aneuk. Bèk jak meulumpoe udeb seunang, bèk meulumpoe udeb teunang, bèk meulumpoe udeb bahagia. Andai kata ureueng chik geutanyoe udeb lam susah, bèk meulumpoe. Maka ureueng nyan takalon mak. Wajar aneuk geutanyoe ureueng nyan takalon. Le that aneuk geutanyoe ureueng nyan nyang hana akhlak udeb. Pakon neupeugah hana akhlak, Teungku? Rata-rata neukalon sidroe aneuk adab ngon mai kiban. Neukalon sidroe aneuk adab ngon yah kiban. Pakon? Aneuk nyang pakai HP di luar pengontrolan orang tua dan keluarganya, nyan taubah jih lagèe pat zaman peugah. Teutap keuneuk. Pulang media uroe nyoe, aneuk geutanyoe reuloh ngon TikTok, reuloh ngon Instagram, reuloh ngon aplikasi-aplikasi nyang laén, nyang dara-dara ka jeuet keu seleb TikTok. Trok bak teungku ka jeuet keu seleb TikTok. Nyang dara-dara jak-jak kamoe. Mantap tadi. Keunong tah tejek saboh, keunong kacamata itam. Nyang inan pih habéh dipeuki, oh, na péng lakoe ka keunong kacamata itam. Asai ka seupôt nyang manoe-manoe, oh, ka bulut bibi, ka mirah, keunong daster. Jilbab ateueh bahu tabunggah bak jaroe. Gutée ka bak tumé. Daster beukah inoe bak rumoh. Kani mangat teungku neupeugah, na teuka teungku pakai busok daster-daster, lakoe lôn teungku hana bloe-bloe daster. Oh. Kiban neubloe mama, nyan pih rukok gob bi-bi. Neukalon rukok, rukok ilegal, ilegal pih. Love man barang. Tiga pih baru betul.